юлдар сакыра, сакырган юл якын дус кебек. Мине якын дустар сакыра икән. Алыс булһала, Нурбустан бүген Дүртөйлегә сәфәргә сыга. Дуслар, бұл йырның һүзләрен Башкортстанның халык шагыйре Назар Нәҗми язган. Ә мин уны үзгәртеп йырланым. Тимәк, Тел төбеңде аңланым, сәяхәткә мин әзер. Осток, йылан ыруына! Янур мине осырып кына Дүртөйлегә алып килде. Бында мине яңа дуслар, яңа очрашулар көтә. Нурбустан был йылы Дүртөйлелә. Бөтә дөнья башкортлары корылтайы бында эске йылан ырыуы йыйынын үткәрә. Күргәзмәлә ниндәй генә шәҗәрә юк. Һәр район үзенең иң шәп, бай тарихлы шәҗәрәһен алып килгән. Өлкәндәр идей бердәр турында һөйләште. Ырыуның гербын, гимнын, тамгаһын кабул итте. Корбашы һайланы. Ә Тамыр балалар янына ашыкты. Туйгансы уйнарга, аралашырга, шәп гаиләләрде фотога төшерергә. Эске йылан ул бер зур йылан ырыуының бер өлеше булып тора. Йылан ырыуы ул башкорт арасында зурларынан санала. Аларда 120 меңдән ашу кеше тәшкил итә. Ике төп өлешкә бүленә. Берсе эске йылан, икенчесе кыр йылан. Эске йыландар инде төньяк районнарда яшәйдер, Дүртөйле, Бурай районнарында. Кыр йыландар инде төньякта яшәйдер, Ярмәкәй, Туймазы, Шаран, Сакмаш районнарында яшәйдер. Йылан ырыуының теле төньяк көнбайыш диалектына карай. 20нче буаттың башында ул диалект булып йөрмәгән, ул иске башкорт әдәби теле булган дип әйтергә була. Ләкин хәзер Совет заманында бит инде ул ошо телдә без диалект рәвешендә беләбез инде. Безнең Юсуп авылы эшке йылан ырыуына кай. Шәҗәрәбез безнең Юсуп бабайдан башланган, әлеге көнгә кадәр дәвам итә. Шәҗәрәнең дәвамчысы менә минем оногым Аяз. Мой прадедушка Сидик. Сын моего прадедушки Амирҗан, мой дедушка. Сын моего дедушки мой папа Алмаз. И вот я, Аяз. Без һезгә буш кул менән килмәнек, ә Нурбустан беренче анимацион сериалын алып килдек. Бүген без бу янһүрәтте караячакбыз һәм уның менән танышасакбыз. Ә инде Нурбустан беренче башкорт анимацион сериалын карар алдан әйдәгәдә без ырыулар турында һөйләшеп алайык әле. Һез үзегезнең нинди ырыулан икәнегезне беләһегезме? Юк. Нишләп белмәйһегез? Әйдәгез кем белә икән? Қолды көтәреп кем яуап бирәм ти. Әйдә сыгып, ошында матур итеп үзеңнең ырыуың турында һөйләп үт безгә. Алкыштар. Безнең ырыуыбыз йылан була һәм кышыбыз карга, агасыбыз каян, ырыуыбыз тыксаба. Тап шулай, афарин тип кенә әйтергә кала ошо кызга. Исемен кем була? Китмәй тор. Кем? Аделина. Аделинага зур рәхмәт әйтәйек һәм шулай өс нуртин бирәйек. Афарин. Айдар янһүрәт күрһәтеп, уендар үткәрә торһын. Ә мин йылан ырыуының тарихын һөйләйем. Йылан ырыуы тарихы. Башкортларның йыланга ней кыҫылышы бар тиһегеҙме? Без Кытайдар һымак йылан ашамайбыҙ, тиреһенән кәрәк-ярак текмәйбеҙ, саға торған ғәҙәтебеҙ дә юк, ә йылан ырыуыбыҙ бар. Йылан бик боронғо башҡорт ҡәбиләһе. Ул 3 ырыуға бүленә. Эске йылан, кыр йылан, иҙел йылан. Бөгөн без эске йылан ырыуына сәйәхәт итәбеҙ. Йыландар төрки сығышлы ҡәбилә. Ҡытай яҙмаларында Кай халҡы тураһында һүҙ бара. Кай ул йылан тигәндә аңлата. Улар тирмәләрҙә йәшәгән, һунар иткән, ғәскәрҙәре 5 полктан торған, уҡтан шәп атҡан, һыбай сапҡан. Бәлки улар йылан ырыуының боронға ата-бабалары булғандыр. Кем белә? Билдәле тарихсы яҙыусы Матвей Диский 1051 йылдағы ҙур алыш тураһында яҙа. Тап шунда йылан халҡы ерән башлыларҙы ҡыйратты тип әйтелә.
Тимәк еландар Дәшти Кыпсак дәүләтен тармар итеп, миграция вакытында Башкортостанга күсеп ултырган. 13-14 бауаттарда елан ырыу башкорттары башка башкорт ырыулары менән бергә тагыла Агидель һәм Тере Танып елгаһының түбәнге агымына, Ык һәм Сөн елгаларының үрге агымына күсеп ултыра. Биләгән ердәре буенча хан ягынан да елан ырыу башкорттары иң зурдан һанала. Улар 70 мең самаһы. Биләгән ердәре Борайдан башлап 5 бүләккә тиклем һуҙылган. Эске елан ырыу башкорттары Дүртөйлө, Илеш, Шаран, Туймазы, Ярмәкәй, Бишбүләк, Борай райондарында яшәй. Эске елан ырыуының үҙ ҡошо, тамғаһы, ағасы, ораны, гимны бар. Ҡошо ҡарға, ағасы ҡайын, тамғаһы үрнә, ораны тоҡсаба. Бына шундай бай тарихлы боронғо елан ырыуы. Шайтып, достар, без һеҙҙең менән ырыуҙар тураһында һөйләшеп үттек. Ә хәҙер инде беҙҙең төп маҡсатыбыҙға күсәйек. Нурбостан беренсе башҡорт анимацион сериалын ҡарайыҡ, достар. Тик иғтибарлап ҡарағыҙ, сөнки серия буйынса мин һеҙгә һорауҙар бирәсәкмен. Ошо һорауҙарға дөрөҫ яуапҡа мин ошондай Нуртин бирәсәкмен. Һәм иҫегеҙгә төшөрәм, иң күп Нуртин йыйған кеше йылан ырыуы Зирәге исеменә лайыҡ буласаҡ. Һәм һеҙ әҙерһегеҙме? Афариндар, иғтибар экранға. Кем ҡараған шул белә. Һәр ырыуға тап килгән мәғлүмәт бар Нурбостанда. Башҡорт аты серияһында йыландар тураһында мәғлүмәт бар. Эске йыландар өсөн был бик ҡыҙыҡлы булды. Без йылан ырыуы башҡорттары Өфөнән ҡайттык бөгөн Дүртөйлөгә. Нурбустан сәйәхәте тигән йәнһүрәт ҡараныҡ. Беҙгә бик ныҡ оҡшаны. Ул шул тиклем заманса итеп төшөрөлгән. Әллә күпме мәғлүмәттәр белдек. Бал ҡорттар тураһында, аттар тураһында. Ней, нур аҡшаны. Әминә Һомай. Балалар был йәнһүрәттә ҡараһа, улар беләсәктәр, кем генә булмаһаң да, бер-береңә ярҙам ҡулын һуҙырға, ашығырға кәрәк. Һеҙҙең районда нинди билдәле шәхестәр бар? Мәҫәлән, мин үҙем икәүһен беләм. Кем ҡулын күтәреп, матур итеп яуап бирәм ти. Эйе, тыңлайбыҙ һине. Назар Нәжми тигән яуапты ла беҙ алабыҙ. Һәм һиңә 3 Нуртин бирәбеҙ. Әйҙә сығып, Нуртиныңды ал. Афарин. Алҡышлайыҡ, дөрөҫ яуап. Сәйәхәтсе гел юлда, шағир гел телдә. Башҡортостандың халыҡ шағиры, эске йылан ырыуы башҡорты Назар Нәжми тураһында хәҙер һөйләйем. Өфө йүкәләре беҙҙең хаҡта әле, япраҡ яра һөйләрҙәр. Һеҙҙең олатайҙар, өләсәйҙәр, ата-әсәйҙәр яратып йырлаған Өфө йүкәләре Назар Нәжми шиғырына яҙылған. Белдегеҙме? Назар Нәжми Дүртөйлө районы Миңеште ауылында тыуған. Ауыл ҡапҡаһына сып торған малайҙарҙың береһе була ул. Бала саҡта һыу сәсәге менән ауырып, бите шаҙра ҡала. Миңештең шаҙра малайы күп һөнәргә эйе була. Гармунда, скрипкала, пианинола оҫта уйнай. Моңло тауышсы, йырсы була. Тик сәнғәте түгел, ә шиғриәтте һайлай. Назар Нәжми йырлап торған шиғырҙар оҫтаһы. Иң билдәле башҡорт композиторы Захир Исмәғилев, Рим Хәсәнов, Хәсәйен Әхмәтов, Нариман Сабитов ярышып уның һүҙҙәренә йырҙар яҙа. Назар Нәжми шағир фронтовик, 4 йыл буйы ут һыуҙарҙы кисә, Белинға барып итә, Бранденбург ҡапҡаһын асып инә. Шағир һүҙҙәренә Захир Исмәғилев ижад иткән. Батырҙар йыры әле булһа сәхнәнән төшмәй. Олоһо ла, кесеһе лә был йырҙарҙы яратып башҡара. Һуғышта күрһәткән батырлыҡтары өсөн ул 2 дәрәжә Ватан һуғышы Ҡыҙыл йондоҙ ордендары менән бүләкләнә. Назар Нәжми оҫта тәржемәсе була. Ҡайсын Кулиев, Александр Пушкин, Михаил Лермонтов, Алишер Навои, Рәсүл Ғамазатовтарҙың әҫәрҙәрен башҡортсаға тәржемә итә. Назар Нәжми 16 поэма яҙа, тиҫтәләгән китаптар сығара, пьесалар ижад итә. Сез ҡайҙан дип сорасағыҙ, беҙҙең ауыл Миңеште, иләмәгән Миңештегә ҡалсаҡ бигерәк килеште. Безнең Миңеште ауылы инде 1800 йылларда барлыкка килә. Шалҡаҡ һәм Ҡайынлыҡ яҡларынан бу Борай районы безнең ауылға бер нисә ғаилә килеп урнаша. Һәм шуннан инде безнең ауыл үсеп китә. Миңеште йылғасы янында урнашалар алар. Шуңа күрә безнең ауылның исеме дә Миңеште дип атала. Безнең Миңеште ауылынан Башҡортостан халыҡ шағиры Назар Нәжми. Без аның белән бик ғорурланабыз. Балалар да шулай уҡ Назар Нәжминең шиғырҙарын өйрәнәләр.
аңа багышланган төрле кичәләр үткәрәбез. Бүген Тамыр менән осрашу булганы һәм ул бик миңа ошаны. Тамырды мин бәләкәй сактан ук беләм. Бәләкәй сактан сеңелдәп карайм. Нурбостан бөтәһенә лә оҡшаны. Ырыу зирәге исеменә Шамил Хамидуллин лайыҡ булды. Ул бер кемгә лә ал бирмәне. Иң отҡоро, иң етеҙе, иң зирәге булды. Мин 4 елда 3-нче гимназияла укыйм. Мин конкурста 2-нче булып чыктым. Бул сара миңа ныҡ оҡшаны. Һорауларға да дөрөс яуап бирдем. Ғаилә тамыры, фотосессия. Ҡалай матур ғаиләләр йыйылған, һәр береһенең тамыры эске йылан ырыуына барып тоташа. Чыкканчы шушы нәсел ағасын эшләдек, балаларым белән, тормыш иптәшем белән. Нәсел ағашында 7 буынга хәтлем язылган. Без гаиләбездә төп максат итеп, безнең туганнарны, абыйларны, һәркемнәрне белеп яшәргә, өйрәтергә тырышабыз балаларга. Без үзебезнең шәҗәрәне өйрәнүгә зур игътибар бирәбез. Исмаил авылына нигез һалучыларның береһе Айсуак Бикбал улының нәсел шәҗәрәһен өйрәндек. 11 буынды беләбез. Буга 200дән ашу бүгенге көндә кеше ингән. Безнең yeğenсәрләребез дә шәҗәрәне беләләр. Минең картатай Ризай. Ризайның улы Фөлүс. Фөлүс минең картатай. 2 бала булды. Азамат абзый, әсәем Резида минең. Һәм без 3 кыз. Мин Әмирә, Амалия, Азалия. Без балалар менән туган телдә һөйләшергә тырышабыз. Гәзит, журналдар укыйбыз. Башкорт гимназиясында укыйлар 2 кызыбыз да. Туган телдә өйрәнәләр. Бәләкәсен башкорт балалар баксасына йөри. Укыган чакта белмәйдек, менә хәзер шул ырулар чыккач инде, белдек инде. Үзебезнең елан аруыннан икән. Иптәшем Ранис белән 94нче елда өйләнешеп, 5 бала тәрбияләп үстердек. Безнең гаилә Балтакарт нәселенә барып тоташа. 1800 елны Борай районы Чалкак авылыннан Балтакарт үзенең уллары белән күчеп килә. Балтакартның улы Ниматулла, Ниматулла да Миштәдә төпләнә. 6 улы була. Алар барысы да 19-нчы гасыр урталарында безнең авылда яшиләр. Ниматулланың улы Зайнулла, Зайнулланың улы Хайрулла, Фазихмәт, Габдулла. Фазихмәтнең улы Гайни, Гайни ул минем карт-картәтәм. Кече уллары әтием Ранис, әнием Гөлнара белән 5 бала тәрбиялиләр. Динара, Денис, Рамазан, Диана, Индира. Без Балтакарт нәселен дәвам итүчеләр. Дуҫтар, әйҙәгеҙ уйнап алайыҡ. Эске йылан ырыуы хаҡында нимә иҫегеҙҙә ҡалды? Хәҙер тикшерәбеҙ. Иғтибар. Бөгөн беҙ йылан ҡәбиләһенә ҡараған ниндәй ырыу менән таныштык? Эске йылан, ҡыр йылан, иҙел йылан. Дөрөҫ яуап эске йылан. Эске йылан ырыуының билдәле шәхесе. Файзи Ғаскәров, Назар Нажми, Булат Рафиков. Дөрөҫ яуап Назар Нажми. Эске йылан ырыуының ағасы. Тирәк, Ҡайын, Ерек. Дөрөҫ яуап Ҡайын. Дүртөйлө ныҡ оҡшаны миңә. Ярай, миңә ҡайтырға ваҡыт. Остом!